chung Muja Soba palaoma sasu ang phnuh ni choung ou, tma hing khe ang jo le yak slái ya, ang pho no gbu le tong mi. Ang bo ye khnang sung sung kautma wo de hing ni ha. Nai ye chung tongmai nma bai. Khnang rao pho, bodei khe chung ma de ma palaolai no samai ya bo khe ang snam tui ni choung se. Uaingsouh ye bchilai ha khe, skangther wo chung Muja Soba palaomo khe JD Muja Soba no ang skang sasu sampri se ong ha. Phnuh ni ang choung tong ou, abo ni Muja khe broi dol are khe chung palaolai ja ou chini Muja wo khe. Christian join dol ong ha, khe pastor Muja Soba chung palaolai ou. Chini speaker wo pro pastor chini T. Nondil Hmangaihsanga. Isor ni kau, chini kauma chung la ye tingmo khe thangmo no se sa ye la di hingmo se. Chini sasini bisi 24 wo chung saikho lamo chini tuiphang tang rao khe boro sei. President wo achu Moinai chini Khusirai Chongpreng, Moinai Gusirang, Vice Secretary wo Moinai J. Lalrongbola, Assistant wo khe chini houhgra Handi Chandra, khe Finance Secretary khe chini houhgra Biromoni, Treasurer wo khe chini Moinai Maithosela, akhe chini advisor chung khrouh saikho ye lalai ou, chini houhgra Budarai no. Akhe chini in charge rao, president rao chung ailai ye, chini daito yakmar no, ktar rao no chung ailai ye, bodei khe chung jo lalai ou. Abo ni loge loge wo chini baohha le ba janja ni daito no saoh uchih ha mai ni pho tongphigra khou, brao tangmo hammo ni baoh wo. Logo phainai members rao saikhouh ye brao no uchih ha kari ye laruhmo gbangma tonggra khou. Khakchang sung ha khe ma tong ou chini join rao pho. Haba kamo chung nuh nuh khe ye, chini Muja ni dei le himba khusi khakchang khe ye chung onglai ye, tuiphang rao bai member, executive committee member, pastor rao bai khe ye chung krunglai ye tonglaimo ni baoh wo. Akhe taklai sasini bisi 24, Bru Baptist Church chini Muja Soba, chini Lunghaoka pastor Muja ni dei le Lunghaoka Nazareth wo klái ou, chini Lunghaoka Nazareth aro achouh se taoh wo tong ou. Chini Muja wo Salem Daramtlang, Galili Daramtlang, Dumjaotlang, Longtlai chung khongba kálai ja ou. Taklai wo khe Lunghaoka Nazareth wo klái ou. Akhe bo chung no naisao ye, taoh wo poster wo rao banang khaoh ye chung no welcome wo kam bai welcome yag ou. Sini bisi 24 wo ni Muja Soba wo saikhouhmo chini Muja secretary, taklai sasini bisi 24 souhri ye tuithenai se bo, chini area Longtlai ni dei wo pho secretary ong ye tong ou bung. Khakchang sung ha khe se ma tong ou, bung tuithemo ni dei wo chung dei khe, taklai wo pho apalaolai ja ou. Taklai ni chini kauma khe Kchusoyang tong ou hing ye choung di hingmo se. Chini kauma rao pho betha khe kaham se. Suhsraomo hor wo khe houhgra se tongmani chini outgoing chairman se ye Isor ni kau chung khna ou. Abo ai khe chani phung ai khe chung aing khemo raisalai ou. Skangther wo devotion chairman nai la ye, chairman daito rao, yakmar rao ailai ye, sasini bisi 25, 26 ni chini Muja chairman ong ni khe houhgra Lalramsanga Apeto no lai ye, bini daito, bini achouhthai wo achouhnai ni khe elect chairman chih ha saikhouhmo chung tonglaiphi ou. Bo elect chairman wo khe chini houhgra Budarai no vote bai khe ye, ballot paper bai khe ye, ain dustur tongmo dei khe chung saikhouh ye lalai ou. Unit secretary rao songlai ye chung jo raisalai ou. Abo pai sing khe smang kamo jo rao chung lalai ou. Bo chini Muja wo khe mondoli houhgra Moinai Kchusoyang tuithemo bai khe ye khaukchui gulma chung malai ya ye, kthoi kthang malai ya ye, bo karon no khakchangmo kau samo Muja pastor ongnai khakchangmo kau sa ye chung smang kamo jo no le mthaohlai ou. Andra phainai rao no tikelaimo rao chung tong ou. Abo ni khe secretary report rao, finance Khaklang secretary report rao chung khna ou, akhe treasurer report rao pho chung kaham khe ri ye chung khnalai mai ou, khakchang sung khe ma tong ou chini finance rang tuinai khaklang rao chung report rao khnalai maimo ni baoh wo. Khe Muja pastor ni report rao khna ye, Muja auditors joto suh ni report rao chung khnalai pai ye. Chini ang khe o salha hing khe ksopai khe panda chasroi no. Awana. Awana. Yana dei. Awana. Ko, tak ya lagra dan na. To ade. Au photo la no. Tuala. Camera la te. Tua. Hello. Dun tui phai pia tre. Siwo. Sang no ya po. Chong thang ye bere peng. Kolom buti hai. Bidela. Ana de. Ang khe pai mai chasolaimo. Nai di chini Muja pastor, Muja ni tuithenai, joto suh KJD ni dei pho kláising nai gbangma tong ou. Dei khe ye chung chasolai ja ou. Tongthao ha khe no. Atong ou, khusi khakchang khe. Kaukti phung ye o, chung kuare lai ou, nai di, bo khe Cherahora para ni se kanda. Sal kuaremo wo chini muja ni tuithenai rao no bsaoh yaphaihmo. Chini muja pastor ongnai jo la ha. Chini muja de wo tuithenai ni khe ye chung saikhoih lamo rao le boro se. Video wo khe houhgra L L Hmachhuana bai muja pastor. Assistant treasurer wo khe houhgra Soitomoni. Treasurer wo khe houhgra Hande Chandra. Assistant secretary wo khe houhgra P Doajarang. Secretary wo khe houhgra Biromoni. Saisi ni bsing 24 chung elect chairman saikhouh lalaimo houhgra Budarai. Akhe buskang wo chung tuithe sa thanngnai chairman no houhgra Lalomsang Apeto borao se. Tongnai, chairman ching ye, assistant treasurer, bo yang ching ye, bikhe ye, achai na se khe taoh wo. Chairman, chairman elect, secretary, assistant secretary, khe treasurer, assistant treasurer, khe treasurer. Khe auditor rao, chini houhgra L Hmachhuana. Isor ni Bible kthar pore khna na. Samung bsung sung 20 tang tang 23ma, 24ma. Akhe taoh wo ang nrao no Isor ni thing yo, akhe Isor uaingsouhkhlaimo ni kau wo nrao no yaphai ha. Abo se raohrinai, akhe je Isor bai kthar khe yagnai rao, khe yagnai rao le Isor uaingsouhmo ni bandra thuh nai. Isor bini kauthai kthar poremo joto zaga siba dang khlum ri thou. Amen. Tuiphang rao bsaoh yaphaihmo pai khe saja ni Probu panda chasolaimo tong ou. Reverend A Bidai, chini SCO ongnai jugal ye saja ni chini sacrament jo no lalai ye chung chasrolai ou. Ma hing ya sing khe, kchouha wo ni kau maimo no se ang nrao no pho sa tong ou. Abo kau le Jisu Khristo no rao yagmo ni hor wo bung chánamo ruti ni kau hing se. Abo ruti no la ye hambai risa pai ha sing khe skaoh ye, bo le aini bsaoh bsaoh slái nrao no ri yagmo se. Nrao ano uaingsouh ye bo no khephai di, are hing ou. Aro bo ye tini yo chung pho bo brouh mnusu awaing banang bo pho Isor bini bsaoh chung no aimo ni phol ni phnuhmo hing ye uaingsouh ye, khe bo no khephlai nai, bo kau kchaihmo dei khe ye, no khakchangmo hambai yaphaih sa nai khe ye, aini yakgra wo tongnai. Broi ni kaukti kau kuaimo borok chini rchanai, msanai, Dumjao tlang chi deo rao tong ou. Tini kaukti hor ni deo khe chini ex ES pho no hingmai ou. Chini Reverend L J Tluanga brao hih bsai, akhe brao ni pal, are khe chung no kuare khuh ye tongphai ou. Bo ni loge wo literature ni campaign rao dei pho hingphi sna bung kau thaiha thaisu sanai jo ri yagphi ou. Khakchang sungha khe ma tong ou. Joto no sarui kaham. Sarui kaham. Bari khe khakchang ye. Bodei khe sopa ang ma bul phai waiha ma ong khna. Ang ES ong tong phuh wo school toingmo nainai bai. Akhe mondoli Thaohmo ni sarui ongmo dei bung kau sapai khe, bung hoga ni chrai rao brao pho bsamo bai khe phnuhphi ou. Chung kaukti hor kuaremo sanai chánai pho gbangma tong ou, are pho ang paimai ya. Abo ye mondoli ktor ni soba pai khe broi ni soba khe chital nokha sal hanchi saltham souh ri ye tonglaiphi ou Salem Daram tlang wo. Bo khe broi rao aing khemo se. Chini ma dol rao mujak being le ang samai nai ya, bo chini muja ni dei yo le tangkhouhmo de ong ha jabotri ja wo. Chini ma dol rao no kasouh nai se kroi khon se. Target pho bara rinai rimai nai tong ou, kaya ongnai keha pho kroi brao. Ma rao no naithaima chung khe ni nang khna hing ye aini khaphang wo ma choung ha. Chini jati mondoli haba ka ni khe le mma rao betha khe nangsouh ou. Jati udar ong ni khe mma kau betha nangmo dei khe chini mma rao haba lama nuh ye khakchang sungha khe ma tong ou. Skang ni brao ni budget rao pho betha haba lanma kam kam brao tuilai ou. Mma rao brao ni tuiphang rao khe bo rao se president wo Achoi Omaiti, vice Wachoi Rangkati, secretary Wachoi Phoihdangma, assistant secretary Wachoi Lalampoi, treasurer Wachoi Debora, finance secretary Wachoi Rubani sei, akhe brao ni advisor sai lalai ou. Chini houhgra P Dojarang khe broi ni advisor, brao ni chi ye saikhouh ye lalaimo rao se. Kaukti phungai yo kuare phuh wo brao ni tangmo, brao ni broi ni dei wo le mairum chommo tongphi ba. Brao ni mairum chommo wo skang skang brao khe saphaimo dei khakchang seng rilai ou. Kchuthaoh ni ching ye bre khe rilai phi ou. Khakchang seng khe ma tang citation rao brao ni khakchang seng brao committee wo aing khe tini dei khe brao baohlai ou. Ma dol rao ni soba wo bodei khe brao juh ni khakchang seng saoh kende nai tong ni khe rilai ou. Chung chini muja ni dei wo khakchangmo kau sanai ang nijer pho mchumo le chini area ni coordinator, chini Reverend A Bidai, Longtlai area ni coordinator hano. Bung chini muja wo khe betha soba pho ksunglai ksunglai khe ongwi thanng mi. Aboro bsing yo bung taoh wo KJD Mujaktor broi rao ni paiphi ye area soba souh ri ye bung tong no nai, area soba khe chini Dumjao tlang wo ong ye tong ou. Abo ye bini sahka wo chung Muja ni bai aini nijer ni tei bo khakchangmo kau sa ou.